Inde sual gorí aiccí. Hoódde Abu Majid, onor hotá mozin, Rohingyar hátiyar dóijje dé tonzim ókkolottu hátiyar félai diyóre ki selenthar ówa foredde né? Endilla ekkán sual goijjé, sual feida óiyo. Yiánor juwab maze añí zeddúr fari, zeddúr buijjí, Allar modot loi báindore buzáibolla saidde. Foila cúrur maze añárattu buzá foredde, oinno mikká no sai. Nizor Rohingya hátiyar dóijje dé tonzim ókkol foila cúrur lóti aijja foijjonto, RPF óite, RPF óite ARSA foijjonto. Te RPF óite liyá yó uggúa Rohingyar uggúa beci strong, uggúa mozbut, uggúa hátiyar dóijje dé tonzim Arkanor zominottú guzori giyé goi. Ítara yó ki hoitó dé? Hoódde añára Rohingyar hókolla ham gorídde, Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre, añára musolman hísabe añárar uore jihad gorón foroz, añárattú yián gorídde, nizor hókolla, nizor goijjé, nizor bodolla. Tará yó hotá yián hoiyé dé. Ítara honó kessú gorí faijjé né? No fare. Hári zogói, yar baade aró oinno oinno tonzim ókkol mazottú guzori giyé goi. Híin añí no hoóir, híin ítarar hál háliyot onora deikkó. Ebbare ahérit aiyóre ARSA hoódde tonzim híba boinné. Rohingya genocide hái baade. Genocide háibar age dóro. ARSA hoódde tonzim híba boinné. ARSA hoódde tonzim híba boni baade tará ki hoó dóijje dé, añára Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre juddo jihad gorídde, nizor goijjé dé zulumor bodola lodde, nizor hók loibolla, hári loi dé hók wafes loibolla. Añára musolman hísabe Allah, Allar nobiye hoiyé dé goijjé dé torikar uore añára aiyóre añárar jihad gorón añárar foroz hísabe añára nizor hókolla buli juddo jihad gorídde. Tará hotá híba hoór. Thík asé, tará gorér, dehór, aijja foijjonto ítara zendilla hoiyé endilla gorát asé. Almuhim zogói, íbar fúañti fúañti aró duwá tinnúa party Rohingyar asé. RSO asé, ei Islami Mahaz asé, ei Nobi Hosen group asé, ki ki group aró asé. Mor bái ain, taró hotá yián hoódde. Hoódde añára nizor hókolla buli juddo jihad gorídde. Hále ke? Taró musolman, tuáñró musolman, tuáñró Rohingya, taró yó Rohingya. Honó uggúa tonzim, RPF óite cúru gorí, hé, ei duggún hátiyar dóijje dé tonzim ókkol guzori giyé goi dé, duwá tonzim onora miliyóre, ek hotár maze aiyóre ham gorí faijjó dé asé né? Ek hotá sai, honikka dehái faribá né? Duwá tonzim hátiyar dóijje dé maze, añí siyasotor fála gorót ítara hotá no hoóir. Moidanor maze zará ham goijjé, hátta aijja foijjonto gorát asé, héçe duwá tonzim ekkattá ói mili zuli Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre ham gorí faijjó dé aijjó asé né? Ek hotá sai, honikka dehái faribá? Dehái no faribá. Ham gorí no faribár fúañti fúañti e 300, 400, 500 hátiyar dóijje dé tonzim táki baade yó, ítaró Rohingya, tuáñró Rohingya, añáro Rohingya, bekkún Rohingya. Ar ítaró musolman, tuáñró musolman. Ítarar uore zendilla jihad foroz, tuáñrar uore endilla jihad foroz, tuáñra musolman hísabe. Hái, bekkúne zubane hoité hoité añára de Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre añára juddo jihad gorídde, añára musolman hísabe, añárar jihad foroz hísabe ham gorídde añára. Keén hoi ham goró, zubane hoó. Afosor maze mili zuli ham gorí faijjó dé asé né? Duwá tonzime mili zuli ham gorí faijjó dé asé né? No faro, no faribá. Bout bosór saiyí, no faribá, mane no faribá. Há, ekkán gorí faribá. Bokobas gorát táki faijjum, enkelab zari rakí faijjum. Raká foribó. Ataullah dóra foribó mone hoilé. Ataullah zogói, lekin Ataullah tonzim zennó asé, ar zará nizor hókolla buli juddo jihad goré, Allah, Allar nobiye hoiyé dé torikar uore, ítarattú yián zari raká foribó. Yián zari no rakíle, muúntu keén óibar asé de yián no óibo. Yián añí ei fobon goittó hoiddé no, atiya táilto hoiddé no, yián zari raká foribó. Sodor mone hoilé 20 buzuri zogói, amir mone hoilé 20 buzuri zogói. Añára aró 100 añárattú tula foribó de, yián héddur. Yar baade ehón duniyai ziyán de asé goittó sar, Antonio Guterres, Bangladecór maze zaiyóre de asé, Bangladecór yahí tamara loi de miliyóre ziyán goittó sar, ek dhákottú Amerika, ar ek dhákottú India, ar ek dhákottú Mog bagi, ar ek dhákottú Bangladec. Iín bekkúne mili zuli ziyán goittó sar. Iín zar zar maslaha hoóde, ar iín maze maslaha, ítarattú zar zar maslaha tattú asé. Zar zar faida tete duwá dere. Rohingyar masala muúntu foillé, Rohingyar masala aiyóre muúntu foredde. Ítara honó Rohingyar masalaré hál gorá foredde, zoruri hén, yián gorédde no. Tarár maslaha ziyán asé, foila nombor maze yián muúnti. Yián tarár maslaha hál goitté, eçé mazottú aiyóre Rohingyar masala foredde, yián hál gorá foredde hísabe ítara hál goitté saádde. Hé, buijjó né? Ítara Rohingyar hókore furafuri Rohingya saádde héddur no dibó, loi no dibó, honódin no dibó. Dile aññí to hoi faribá, háiyate bazar gele dekíba. Rohingyattú zeddúr zorurot foijjé, Arkanor zominor hók, héddur duniyai honódin loi no dibó. Buijjó né? Ar baro hoiré hotá uá nái. Amerika, India, Mog bagi bugris ókkol ítara. Ar Bangladec mazottú asé de, Bangladec ekkán gorib dec. Bangladec ítarar hotár baáre zai no farer. Bangladecóttu Rohingyalla than táile yó, dormo Islam hísabe, koum hísabe, hé, ítarattú than táile yó ítara, ítarar mone hoó de endilla gorí no farer Rohingyalla kiyólla. Yián ekkán gorib dec, cóñço dec. Ítara uitará zendilla hoó, Héndilla gorí za forer Bangladecóttu. Hotá buzón né? Ede hoó de no né? Cina loi India loi mukálef, giya loi India loi mukálef. Cina loi Amerika loi mukálef. India loi edde Amerika loi saádde Cinare hótom goríbolla. Cinar de asé dhuwa bisanire hótom goríbolla. Toi ítarar ek nombor mosola óiye de yián Indiar ar inti Amerikar. Buzó né? Tóile ítarar ek nombor mosola óiye de, ze honó torika loi fare, Arkanore Mogore gozai di fare. Hé, Amerika, giya, India de asé nize baze tará, Arkanore dohól gorí, in lamba kahani. Tóile ítarar mosla hásil goríbolla buli India gorí zar, Arkanore de asé Mogor hátor maze tuli der. Tóile Amerikattu, Amerikar mosla hásil goríbolla buli hare hát apna forer, ódode Indiare apna forer. Indiare apna forer mani Mog báire apna forer. Noóile Amerikar mosla hál noór. Kiyólla Amerikar, Cina Amerikar ducmon, Indiar ducmon. Milmela nái tará tará. Hotá buzón né? Tóile dini zonor moksod ekkán hísabe. India yó ma dhak hísabe. India yó zinnán gorí zar Mog báire bol di Arkanore kobza gorá far. Tóile Amerikattu yó Indiar plan ibar ektiyar gorá forer. Hotá buzón né? Noóile hál noór. Amerika gaga honódin Indiare bad diyóre, héçe goliyóre, mari dóriyóre, Bormare duñraibo hoó de yián ói no fare. Yián ói no fare, honódin ói no fare yián. Buzón tóile siyasi, politics loiyóre asé Amerika giya Cinare duñraibolla buli ki gorá forer? Amerikattu ódode India hoó de híyan apnar forer. Hotá buzón né? Tóile India Mog báire diyóre Arkanore kobza gorí félaiye. Hotá buzón né? Tóile maze asé de Bangladec, Bangladec ekkán yar age hoiban ekkán cóñço dec. Ítarar hotá baáre zai no farer. Ítara ziyán hoór yían mani za forer Bangladecóttu. 1000 motto, koum hísabe, dórmo hísabe, añára musolman hísabe, hantá aileyó Bangladece añárálla yían honódino Bangladecór mone hoó de endilla gorí no faribó. Tóile uitará zendilla hoór, Bangladecóttu héndilla mani za forer. Tar baade yó Doktor Yunus sábe Cinar maze zaiyóre, Cinar loi yó dustidari raká forer hísabe, Cinat giyé aijja foóñiccé dekí fúinno. Bhumika ki óibo de uçí aibó. Toi étalla hoóidde mor báiyain, añára nizor Rohingya ókkol añára fúrsot faiyóre uddúa Rohingya koume de asé, hátiyar dóri moidanor mosala yián hál gorí no fari. Mumkin no faribá. Ar zibáye faribár ekkán acá accíl, híbar amiroré dóri félaiye. Ataullah sáboré dóri félaiye. Dekór, ar mumkin, hé, Rohingyar hátiyar dóijje de héndilla tonzim uggúa uçí aiyér Rohingyar hókolla buli ham goríbo de asé de dekón. Yián héddurottú. Duwá tonzim, hátiyar dóijje de duggún tonzim asé, duwá tonzim miliyóre Rohingyar ham gorí faijjé de asé né? Gorí no faribá. Hín abmotto boniyóre gorí aite hín duniyai fúrai zaibói. Duniyai maze tarik ekka bade ai zaibói. Hotá buijjó né? Tóile India, China, enti Amerika, iín tará nizor nizor ekkán moslaha ziyán asé, nizor nizor moslaha yián hásil goríbolla buli Arkanor zomin faiyé de, fil faiyé de Arkan. Buijjó né? Tóile tará nizor nizor moslahare hál goríbolla buli ere tottú maze kodom baráiye, ere mosla aiyóre foijjé de Rohingyar gán. Rohingya gán barbar añí muntu fore hísabe, ítarattú zeddur goríyore gorá fore, ítara héddur gorí Rohingyar mosala hál goríbo de. Rohingya hísabe zeddur no. Ar ekta hottú Rohingya musolman. Rohingya musolman hísabe zeddur gun duniyar maze Yahudi, Nasara, Buddhist ókkol asé, bekkúnor ducmon. Bekkúne zane de hotá, musolman hoó de ibá. Hotá buzón né? Tóile zeddur gune Arkanor mosala hál goríbolla sar, hín bekkún Yahudi, Nasara ókkol. Ítarar mosala yián hál goitté muntu musolman hísabe Rohingyar mosala ai fore. Toi Rohingya musolman hísabe Rohingyar mosala yián ítara hál gorí, ítarattú Rohingyattu zeddur zorurot foijjé eddur gorí no dibo. Eddur gorí no dibo ítara. Ar Rohingyattu zeddur zorurot foijjé eddur hásil goitté Rohingyattu nize baze, yar age hoiban, nize baze hásil gorí fara foitto. No fare. Okto ibá giyói. En hoidde okto ibá giyói. Ibá ar no faiba tuáñra. Ar motto boni aiyér ekta unit óiye Rohingya ida asé, Arkanor ida asé, hári liba hodin bilkul no de hotá, ói no fariba, no fariba. Ibá no fariba, buijjó né? Kiyólla tuáñrar bútore, añárar bútore ettefak nai. Bout bosór añára fúrus fai, baade añára ettefak ói no fari. Te yián to añárar nosib hóraf ói giyói. Hotá buijjó né? Muúmikká zaiyóre ettefak unit óiye tuáñra gorí Rohingya ókkol Rohingyar hók loi fariba, hodin añí no dekír. Etolla hoidde, yián no fariba en hoidde. Tar baade Allar hukumor bare, hono yián nai, Allah saile fare. Rohingya zodi gorí, aijjó wokto asé, zodi fare, fare fán laile onora goró, osubida nai. Ar uwano hoiyum. Háfez Ataullah sábore dóri félai buliyóre, ARSA tonzim ibá duniyaittú miti no zagói. Hátiyar red dali féla forer, en hoidde no, enkelab zinda raká foribo. Enkelab ibá zinda raká foribo. Koumottú zendilla gorí fare, enkelab yián zinda raká foribo, yián táile Rohingyar ekkán dam táibo de. Buijjó né? Muúmikká ítara Rohingyar mosolare hál goitté hámaká yián aibó muúnti. Rohingyar de hátiyar de tonzim ókkol asé, ítarar mutalek hámaká báfi zaibo. Etolla ibá zodi miti ódde óile, añí en hoidde no, hátiyar dháilte hoidde no. Ibáre aró mozbut goitté hoidde. Ataullah aró mone hoile añára Ataullah dile aró 100 banaiyum. Rohingya koumottú bana, zorurot óile bana foribo. Tar baade yó enkelab ibá zinda raká foribo. Buzón né? Rohingya hók fai baade uddúa Rohingyattú Rohingyar enkelab, Rohingyar dhanda ibá, mani mozbut raká foribo. Ekkán mesal hoi. Uggúa faárottú, ekkán zoñlottú tuñí sófor gorór. Zoñlottú tuñí sófor gorór de ére, zoñlor maze bout dhoilla tuáñlla muckil ókkol asé. Keñra asé, zoñl asé, bag balluk asé, háf asé, Bout kessú asé, januar ókkole tuáñr uore hámela gorit fare. Kiyólla? Tuñí faárottú guzoror de tolla. Tuñí zetót muckilottu guzoror, muckil rastattú guzoror, tuáñttú átor maze tuáñr hefazotolla buli samana laibo. Tuáñttú samana laibo. Tuñí samana sára faáror zongolottú muckil rastattú honodino tuñí sófor gorí nofaribá. Buzó né? Zendilla, mani, mesal endilla, Rohingya masala endilla, Rohingya ehón guzor diba, Rohingya ehón sófor gorí diba, beci muckilor rasta. Tará dháktu ducmon. Tóile Rohingyattú ki laibo? Hámaká nizoré nize hefazot gorí fare de héndilla samana ókkol laibo. Nizoré nize sóbar hefazot goitté ki laibo? Sair dháktu ducmon. Añára Rohingya koum faár, mani, beci muckil rastattú guzora gorí de tolla. Rastar maze zongol bak baluk táibo, keñça táibo, bout kessú táibo, inore sáf goríbolla hátor maze samana laibo bazi ókkol. Buijjó né? Héndilla añára Rohingya koume ehón zibá sófor gorír rasta ibá beci muckil añáralla. Sair dháktu ducmon. Tóile añárattú ki laibo? Hámaká samana laibo. Nizoré nize hefazot goríbolla, self defense goríbolla samana laibo. Hétolla hoóidde nizor hátiyarottu nimiba. Amir kuriba guzori gele yó fura Rohingya koumottú híba borkar raká foribo, borkar rakíbolla kucíc gora foribo. Allah subhanahu wa taala zaré zeddúr toufik diye dul loi. Hotá buijjó né mor báiyain? Yián óilde zará sual goijjó mor báiyain, ítarare juwab. Allah bekkúnore toufik ata gorítok, Allah bála gorók Rohingyar loiyóre, hás gorí mor báiyain, añí eddúr rakí, wa jazakumullahu khair, assalamu alaikum.